Акыр шықәса инеиԥынкыланы, зыԥсадгьыли зыуаажәлари рымаҵ зухьоу, 30-тәи ашықәсқәа инадыркны, иахьа уажәраанӡа ҳтәылаҿы имҩаԥысхьоу ахҭысқәа бзианы изгәалашәо, зыхшыҩ ҵару, згәашьамхы ӷәӷәоу Агрба Нури Виктор-иԥа ҳара ҳхаан аҟны, аҳҭнықалақь аҿы ҳаҟоуп. Абзиара шәымаз. Сара сиит Гәыԥ ақыҭа. Саби, саҳәшьеиҳаби, сашьеиҳаби ԥсит. Абарҭ аныԥсы, санду дцан саалгеит. Иахьа уажәраанӡагь ла слааӡоуп. Лара адунеи лыԥсаххьеит, аха даара дыԥҳәыс бзиан. Санду аҟәарулқәа лаарӡон. Изылааӡоз убри акәын, ацаҭ данааилак, ирласны уанӡа луатка, араса, аџьынџьыхәа, алаҳарҩа, арҭ ықәлыргылон, урҭ ишырфоз, ахьурӡы нкнаҳаны, еилажь луан, уанӡа ани лкәытгьы ҵуан, аха абри акәты иамаз сыздырам ишыҟалҵоз, километрк уи иасны уцозар афҩы уаҳауан. Абас ачеиџьыка змаз ауаа срааӡеит. Ԥшьышықәса аԥсуа класс сҭан Акәасқьа. Ԥшьышықәса аанҵәеит, ақырҭцәа ҳхаԥеит, иаакылсит, қырҭ бызшәала ицәажәоит, дара ирҳәо ҳа ҳаҳауам, ҳара иаҳҳәо дара ираҳауам. Мышкы ус сҳәеит, абри сахьтәоу апарта бзиоуп, ҩышықәса абра сыҟазар еиӷьасшьоит, ари шәара ишәҳәо саҳауам, ма уанӡа ак саҳап, ма, сҳәан. Ҩышықәса ақырҭцәа сырмышьҭит, ну, исыздырамызт, абри аҟынтәи. Иаҳҵар рҭахын ақырҭ бызшәа. Ирласны иҵаны ирҭахын. Абас ҳашнеиуаз, 48 шықәса, 1948 шықәса рзыҳәан, аҭырқәцәа ҳаланхон, аха ҳара урҭ ҭырқәцәоуп ҳәа иҳаԥхьаӡаӡомызт. Ҳашьцәа ракәын. Аҵара еицаҳҵон, бзиа ҳаибабон, аишьцәа реиԥш акәын ҳшыҟаз. Уахык иаакылсын, абарҭ зыбзада зыхәламыз ауаа ықәган иргеит. Ус ҳашнеиуаз, 53 рзыҳәан, Акәасқьа адәыӷбақәа ахьаангыло, убра иааргеит абри аидара агага аҳәақәа зларгоз, абри аҩыза авагонқәа ааганы идыргылеит. Даара ирцәымыӷхеит Акәасқьа. Знык 48 рзыҳәан аҭырқәцәа хыргахьан, ушьҭа ҳа ҳаргоит ҳәа абри акәын хьаас ирымаз. Уҿаҿы иузҳәомызт, избан иуҳәар, усҟан Бериа иакәын зегьы зкыз, Бериа иакәын зегьы ҟазҵоз. Аха ишнеиуаз, абас дахыргеит Бериа, Акәасқьа ахь рыԥсы ршьеит, Тамшь ҩ-вагонк, ну, ҩ-радк авагон дуқәа гылан. Избанда, уа ақыҭақәа ыҟан, Кындыӷ, Кәтол, Кәтол 400-ҩык ауаа наргахьан, индырхахьан, Қьарақьан ҳәа ихашьҭоу абри аган. Ашколгьы рыздыргылахьан, зегь рыла ацхыраара иаҿын. Иаҳа-иаҳа, иаҳа-иаҳа иҳалаҵәаны, ҳара ҳармаҷны, дара иҳаракны абри акәын ирҭахыз иҟарҵарц. Аха уи Анцәа ииҳәаз Анцәа иҟаиҵеит, избанда, ҳара Анцәа идгьыл аҿы ҳаҟоуп, Анцәа иламыс ҳамоуп, Анцәа ибзиабара ҳамоуп, абри аҟынтәи ҳаиқәхеит. Аурок анаҳзымҳәалак, ани линеика ҟьакак иман убра қырҭуак, абри ҳнапы дасуан. Ҳара иаҳҳәаз иқәшәан, даман ицеит уи. Ҳшәит, ҳшәит, ҳара ахәыҷқәа ҳшәит. Абри ҳнапы иасуа, инапы иасуа иҟалон, дахганы дыргеит дахьыҟаз еиҳа. Акәасқьа ақыҭа ауаа бзиақәа ыҟан. Ауаа ҟәымшәышәқәа ыҟан. Сара зегьы рзы исҳәаӡом аҟәымшәышә ҳәа. Сара иззысҳәо убри ауп, ичеиџьыка бзиан, иԥсуара бзиан, идкылара бзиан, асас адкылара бзиан, абас иҟақәаз ракәын зегьы. Иҟалеит убри азы ахҭыс. Аԥлиа ҷкәын дҩагылан, ҳгәыла. Аԥлиа ҷкәын машәырла дихәит. Аҷкәын дхәуп, ашьа даганы ахырзаман, саргьы исгәалашәоит, уи саргьы уа сақәшәеит, саргьы сыҟан. Иааидтәалеит еиҳабацәа. Махьал Гәарамиа, нас уа ԥшьҩык еишьцәа ыҟан, урҭ рыхьӡқәа зегьы, са сабду Кәамӷьац Гәыгәцаниа, нас Ноча ҳәа дыҟан Габлаиа. Убригь дхаҵа бзиан, даара дуаҩ бзиан, даара дуаҩ чеиџьыкан. Абарҭ ааидтәалан, сааҭк ала ирыӡбеит аус. Ани абгьы нас хәыҷык иҽааникылеит, аб иашьагьы иҽааникылеит, аишьцәагьы иҽааникылеит. Ари хымчыбжьарыла анигь дыбзиахеит, арҭгьы бзиахеит, еишьцәаны ишыҟаз иҟалеит. Абри нарҭ абыргцәа ирҳәаз нармыгӡазҭгьы иӷацәахон. Еишьа аҳаҭыр иқәимҵо ҟалон, абри аҩыза аламыс змаз ауаа ракәын акәасқьа. Санду Ҷыҭанаа ԥҳан Беслахәтәын, Мариа ҳәа ларҳәон ара, лхаҵа Гәыгәсаниан Кәамӷьац ихьӡын. Абри убыс дыҟан абри ахаҵа, уаҩы цқьан цәгьала. Ақәа амуеи, дындәылҵуан, астрономын ҳәа соуп, сыздырам, ҳамш еилгеит иҳәон. Ақәа амуазар, уаха ақәа ауеит иҳәон, иҳәон, иҟалон. Абас бзиа дырбон зегьы, ақыҭаҿгьы бзиа дырбон. Ишыҟаз убыс ауп. Нас аибашьра анцозгьы, аибашьра иаҭахын ачаи, аҭаҭын, аҟанҷ. Абыргцәа ԥыҭҩык, абыргцәа, аҳәса аҟанҷ рыдырҵон, сандугьы лыдырҵон. Аколнхаран аусқәа шымҩаԥысуаз убыс ауп. Аӡӷабцәа ачаи ҿызхуаз ыҟами, астахановкацәа ҳәа рыхьӡырҵеит. Абарҭ ачаи ҿырхуан. 100, 120, сеидру, заҟа рызҿыхуаз усҟантәи аамҭа азыҳәан. Ҭаҭын ҟарҵон, аҟанҷ ҟарҵон. Абри ҟоумҵар, ани аибашьрагьы иаҭахыз рацәаҩны иҟазар ҟаларын. Аԥсацәа иҭахаз рҿиалан акәасқьаа рыҷкәынцәагьы. Уа иҭахеит Рауф Амқәаб, сара саншьа Евген Гәыгәсаниа, уа дҭахеит Ԥлиа Рашьеиҵб, абри аны анҭрыжь, ахҭарԥа шкәакәа анҭрыжь, абри ихы инаркны амни ахҭарԥа шкәакәа Кәакәасқьери дшыхәмаруаз еиԥш, абас иҟаз уаҩын, уигь дзымгьежьӡеит, дҭахеит, абас иҭахаз рацәаҩуп. Иаазгьы, аррахьынтә иаазгьы, ишааизҵәҟьа, аӡәы бригадирра шьҭихит, аӡәы звеноводра шьҭихит, зегь дыроуп, имтәаӡакәан аус руан. Ҳаи, шьыри, сызшьапык сымамындаз, убысҟан абзиабара иҟази, аҳаҭыр ақәҵара иҟази, убри ҳамандаз ҳара абыржәы. Аҩӡба, Мери, ҳара аҳарплан дақәтәаны, 477-нтәы аидарақәа лыманы аӷацәа ахьтәаз уахынла лымацара, уаха шаанӡа дцаны аӷа ир ахьыҟаз, атанкақәа ахьыҟаз, ауаа ахьыҟаз ирылажьны даауан. Убыс ишнеиуаз, убыс иҟалеит акәасқьа. Агероицәа ҳауит, хҩык агероицәа. Џьала иаадрыхыз, аибашьра анцоз амла акры иҟаз, нас зегь аусура ианалага, раԥхьаӡа бригадирс дыҟан Баӡ ҳәа Габлаиа. Иара иаҭәашьан Герой социалистического труда. Нас дыҟан Векәа Самсон ҳәа. Убригьы иаҭәашьан Герой социалистического труда, Ленин иорден ацҵаны, абас, ахԥатәи зегьы дрыӡбын урылаха, ҽҟазарала зегьы дреиӷьын Шьыпа Емрыхәба. Абарҭ ахҩык геройцәан иҟан. 10-ҩык Ленин иорден змақәаз, зегьы усуцәан, зегьы ахьӡ-аԥша змаз уаан. Абиԥара бзиа аҟан убысҟантәи аамҭа азыҳәан. Сара 8 салгеит акәасқьа. 8 саналга, цатәыс исоуит Ԥақәашь. Ԥақәашь акәын абжьаратәи ашкол ахьыҟаз. Убра сахьнеиз, аҩызцәа бзиақәа соуит. Убра сахьнеиз, аԥсуа рҵаҩы Иона ҳәа Ҳаҽба иӡбахә уаҳахьазар ҟалап, иааӡахьоу рацәоуп. Абарҭ убри исирҵаз ауп аԥсшәа издыруа, уаҳа егьсыздырӡом. Убра дсыман сара аҩыза Жора ҳәа Хашба, аԥсуа институт аҿы аус иуан. Саргьы иҭаххеит ҵарас сирҵар, аха ҭаацәара саналала, нас аусурахь сагеит. Избанда, Тҟәарчал ГРЕС аусура салагеит. Даара анапыкра бзиа аҟан, адисциплина ӷәӷәаӡаны иҟан. Хәыҷы-хәыҷла сашьцылеит саргьы. Сара тепловикын. Тепловик уажәы иҟам, уажәы иҟоу енергетикоуп. Убри ахьӡала абрагьы аҳәа сырҭеит, 90 шықәса ахыҵра, убри ахьӡала аԥара сырҭеит, аԥара акәӡам иҟоу, ауаҩы авнимание изыҟоуҵо ауп иҟоу. Сара ани аҳәа сҟәынҵаны аибашьра сабацо, аха дара исзыҟарҵаз са сыԥсы ҭаны исхашҭуам. Тҟәарчал ГРЕС аус зуит 40 шықәса. Убри ашьҭахьы убыс аамҭақәа ҟалеит, аус ҳацызуаз Қәычбериа Иура Харитон-иԥа, энергетик, заслуженный энергетик Абхазии, абри дҟарҵеит Кынтәи афабрика акәтқәа хҭрыжьуаз. Мышкы ҳаиқәшәеит иареи сареи. Уара унеир ауеи, са сахь аҭыԥ сымоуп, аҭыԥ сымоуп, иҳәан. Снеиуеит сҳәеит. Сагьцеит, сагьидикылеит, иахьа уажәраанӡагьы иԥсы ҭоуп. Иниҵааит ашықәс рацәа. Кынтәгьы сахьнеиз, уа ус ҳтәазма, ус аауан. Еиҳарак абри атепловой часть аҟынтәи. Убыс сарҳәеит мышкы, уара адепутат суалаҳхуеит, ишԥоубо, Геор ҳәа. Уара адепутатра иалырхуа аҵара имазароуп, ауаа рҿы аус имазароуп, днагазароуп. Мамоу, рҳәеит, ҳара кандидатура ақәҳаргылоит, иагьықәдыргылеит, ну, исоуит 65 рзыҳәан иҟаз абжьы ҭирааны, убысҟаны абра иҳаман ҳара ауаа бзиақәа, ауаа ҟәымшәышәқәа. Усҟан иҟаӡамызт апарламент. Усҟан иҟаз председатель Верховного Совета Абхазской АССР, председатель Президиума Верховного Совета Абхазской АССР. Абарҭ ракәын изыӡбоз. Председатель Президиума Абхазской АССР иҟаз ҳашәҟәыҩҩы Шьынқәба Баграт Уасил-иԥа иакәын. Заместительс диман Агрбан Даур ихьӡын, секретарс диман Кобахьиа. Изакә уааиз абарҭ ауаа бзиақәа, Аԥсынра зҭахыз. Аҭыԥ шыҟаз убысоуп, ауаҩы даԥсазар, днаргоит. Ауаҩы даԥсаны данрыбалак, амҩа бзиа дықәырҵон, аха урҭ рџьабаа цәгьан. Софа акәма? Ҳара ҳаныҟаз убысҟан депутатс дыҟан. Софа имажәла лоуп. Егьи Џьулиета Адлеиба зегьы дреиҵбын. Зегьы дреиҵбын, ахәбатәи акурс аҿы дтәан, ԥшьҩык ҳаҟоуп инхаз. Цыгәба Виачеслав Михаил-иԥа, ҳартистка, Софа Агәмааԥҳа. Нас Адлеиба Џьулиета, абарҭ ԥшьҩык ҳанханы ҳаҟоуп. ҳара ҳхаан иҟаз убри акәын. Апионер, нас акомсомол, нас апартиа. Уи уажә аӡәгьы иҭахӡам, аӡәгьы бзиа ибаӡом. Ашкол аҿы дурааӡоит ҳәа драҳҭоит. Иҟоуп убри учительцәа, ну, аҵара ҳзырҵо, ҳхәыҷқәа ирзырҵо, даара иҭабуп ҳәа роуҳәартә ауп ишыҟоу. Убриаҟара аџьабаа рбоит. Аха иҵегь еиӷьны аԥсуара аҟазара бзиа избоит сара. Иҵегь еиӷьны зысҳәо убри ауп. Ихәыҷы аурыс школ ахь дмышьҭыкәан, аԥсуа школ аҿы днаганы, аԥсуа школ иахьи? Ахыб амами? Ма акы ахьыма? Аԥеиԥш бзиа амоуп, ҳхәыҷқәа амҩа бзиа ҳазықәҵар. Ҳара иҟаҳҵароуп, ҳара, абацәа, анацәа, абарҭ ирыду рацәоуп. Ашкол ахь ддәықәҵан, уара аҩны утәаны анард уасуа, уи ахәыҷы ааӡара ахьӡӡам. Ахәыҷы дуааӡарц уҭахызар, зегь рыла дуааӡароуп. Алеишәа, асас дкылашьа, аҳаҭыр қәҵашьа, апату қәҵашьа, еиҳаби еиҵби еибадыруа иҟазароуп. 89 рзыҳәан ақырҭцәеи ҳареи ҳанеилалаз, ақырҭцәа амшын иаларцалеит убысҟан. Убысҟан издырит ҳара ақырҭцәа ҳшыриааиуаз. Убра далан Агрба Ира лашьа. Рудик Агрба, Валера Агрба. Валера Агрба, ҳара ҳаизаны ҳаҟан, Ленин дахьықәгылаз, усҟан Ленин иашҭа ҳәа иашьҭан. Абра ҳаизеит, убра шәца рҳәан. Избанда, 2000-ҩык иреиҳаны иҟан, аҳәса ыҟан, ахәыҷқәа ыҟан. Ҳаԥшызар, абри асад ахьынтәи амашьына ду иақәтәаны аҳәса аауеит. Аҳәса аауеит, ишааиуаз ахысыбжь геит. Актәи ахысыбжь имаҷны. Аҩбатәи убризы ахысыбжь геит, абри атерриториаҿ иҟаз саркьак нымхеит. Бомба, бомба, бомба рҳәан игьежьит рышьҭахьҟа, рышьҭахьҟа имгьежьыр, аԥҳәыс иҟалҵои узлалықәгәыӷуа, апулемиотқәа дара ирыман, абзарбзанқәа дара ирыман, иаҳгәыдырҵон, убра ҳандырҵон зегьы. Абри ахҭыс мҩасусуан Ленин иашҭа. Константин Константин-иԥа ҳәа дыҟан Озган. Адырҩаҽны, ари ауха акәын, адырҩаҽны асааҭ 10 ҟалахьан абас, ибжьы иргот, сыуаажәлар, сара шәызгот, Очамчыраагьы Тҟәарчалаагьы, иҳәеит. Ҳазымцеит, ацашьа амаӡамызт, арахь аашьа амаӡамызт. Избанда ана Гәылрыԥшьаа ыҟан, анаҩс ирацәаӡаны ақырҭцәа ыҟан, ҳарзаамышьҭит. Апартиагьы ус уашәа иҟан, аха ислабин, усҟангьы аслабира иалагахьан. Ибжьгьы геит, амашьынақәа гылоуп, иҳәеит, Икарус, амашьына змам Икарус шәҭал, амашьына змоу, сара шәызгот, Гәрыԥшьи Лыхныҟа, иҳәеит. Ҳагьыгеит. Ишиҳәаз еиԥш инеигӡеит, аӷба ааит, аӷба. 300-ҩык, 400-ҩык ианааи иангыла, иҭалеит. Ианҭала, шәсызгом, иҳәеит. Ҳӡааҟәрылоит амҩан ҳашцо, иҳәеит, шәсызгом, иҳәеит. Аха нас иара иахьагьы дыҟоуп, дҟалааит ирацәаӡаны, Бориа ихьӡуп, Ашәбоуп. Актәи амаӡаныҟәгаҩс обкомс дыҟан Адлеиба Борис Виктор-иԥа. Абри ҳаигалон ҳара Қарҭ аизарақәа аныҟаз. Аха уа аизара иҟаз 4000-ҩык, 5000-ҩык раҟара ауаа ҟалон. Абри ҳахьтәаз аганахьала, ақырҭцәа, аҟәаӡқәа, адумбеиқәа, Озганебо, Озганебо, Озганебо рҳәон. Уара, Озган аӡә иоуп иҳацааз. Озганебо қырҭ бызшәала иуҳәозар, Озганаа. Арҭ иҟалазеи? Иара, иараҵәҟьа сизимазааит ҳазгоз. Мчыбжьык ала дызбеит. Борис Викторович, сҳәеит, Уара абри ҳахьтәаз, Озганеба, Озганеба рҳәон, иҟалаз закәи сҳәан. Иузеилымкааӡеи иҳәан, исзеилымкааит сҳәеит. Озган ицәшәаны акәын изырҳәоз иҳәеит. Абригьы џьара ианылар сҭахуп, избанда, ауаҩы иуаҩра, иҭбаара, иԥшӡара иацәшәаны Озганеба рҳәон. Нас аибашьра ҟалеит Алӡга ахықәаҿ. Акыр иаԥсаз аҩбатәи апрезидент аибашьра даламгар ԥсыхәа амуеит, дирҿагылеит, иааины Алӡга ахықәаҿы аибашьраҵәҟьа ҟалеит. Иҿиҭуеит Озган, сыуаажәлар сзаашьҭ. Аԥхьаӡа Очамчыра аарышьҭит, нас хәыҷы-хәыҷла ҳара ауха асааҭ 12 рзоуп ҳанааргаз. Абри зхысҳәаауа абриоуп, еидгылара рыман, еидгылара. Егьи абри ахьыҟалаз, аус зуқәаз ыҟоуп ирацәаны. Апрокурор, Очамчыратәи апрокурор. Иахьа ахьӡ-аԥша зацырчаз Гәырџьуа, абри иҟаиҵаз рацәоуп абра. Абџьар ахьыҟаз инаганы ишьҭыхны, ихынтәигаз мҳәаӡакәан, ажәлар ирыҭаны абас ацхыраара ҟаиҵеит. Мала ирымҳәеит абра ҩышықәсеи бжаки дҭакын дызҭакыз. Иуаажәлар рхақәиҭра азыҳәа дҭакын. Абри рдыруазаап. Иахьа аҭынчра ыҟоуп, аҭынчра ацәа иҟаҵа, Тамшьгьы, Акәасқьагьы, Беслахәгьы, Ԥақәашьгьы иахьабалак аҭынчра ҟалаат. Иахьабалак аибашьра ҟамлаат. Иҟалаат убри рзы аԥсҭазаара, ҳхәыҷқәа иаҳааӡо иаԥсаны иҟалартә еиԥш. Срықәныҳәоит аԥсуа жәлар. Ирзеиӷьу ҟалаат. Ирзаанагаат ашықәс зегь иреиӷьу агәабзиара, зегь иреиӷьу агәамч, зегь иреиӷьу амал, амал умамкәангьы ихәарҭаӡам. Зегь рыла ишәҭы, икакаҷуа Анцәа иҟаҵа, Анцәа дуӡӡа сиҳәоит Аԥсынра. Ԥхьаҟа ицаат Аԥсынтәыла, ишәҭаҭаат, икакаҷаат, ааԥын, атамеи шышәҭуа еиԥш, ибыбышӡа ишәҭны, ибыбышӡа ишәҭаат ҳхәыҷқәа. Убысҟаноуп ҳара ҳанаԥсаха. 90 шықәса ирҭысхьоу, аԥсҭазаара иаӡрыжәхьоу, ацәгьеи абзиеи рышьхәа ахьеивҵо здыруа Агрба Нури Виктор-иԥа ҳара ҳхаан аҟны ҩаԥхьа ҳаиқәшәоит абзиараз.